Tabukhe जों kanya katal ni bagui telamura bazaro godres painani hablajak iko borok naidi bono hamjak जों nailainai tabuk जों godres showroom o habjak iko yang rogo naidi iko yang rogo bisik naithok tong teibo bisingo habui naina ang tabuk tei norok bo nugui mannai naidi. KSF KSF KSF
KSF KSF KSF KSF KSF
KSF